Anak cacak dalam padi, urang manggaro tangah sawah, tabanglah buruang marapati, aso kacak kaduo jadi, katigo saukua, kaampek sudah. Rancak. Mantan tu nyanyi. Nyanyi ya. Masuk dapur rekaman lah, Mo? Hah? Masuk dapur rekaman. Dapur mamakan lah. Jadi dapur makan, dibayar makan samo nak, ha? Ada. Ah, masuk tu lah. Biar kau. Dari surau gua samo Uya ko. Mangaja ceramah. Mangaja ceramah. Lah, misi, misi, misi lah. Misi pak lah. Tapi gua balenggik-lenggik ceramah ustaz. Iyo, iyo, wajib. Pasal kita tahadat tu, ha? Iyo. Ha, tahadat tu. Rancak so, ustaz, dia. Iyo, padi ya, so. Luar biasa. Iyo. Pakai perintah adat tu lah, so, ya. Iyo, lama ah, bawa ni, lenggek-lenggek. Iyo, lenggek-lenggek. Lah, ko hari ka ujan, ya. Boleh. Tiap hari aja tu. Tiap hari Kamis tu lama. Hari Kamis. Ah, kadang-kadang hari Jumaik juo. Oh, iyo, Jumaik tu pas sumbayang Jumaik. Jumaik tu Ustaz Ujang tu, tadi Ustaz apo? Ijeng, Ijeng. Si Jeng namo. Si Jeng namo. Si Jeng ndak mansah. Ang enek sabana. Ha. Hari Jumat Ustaz Ujang. Ha, hari Kamis Ustaz Ejeng. Jeng. Ejeng. Berarti Jeng ndak mansah. Oh, nak kampung sabalah, nah. Kampung sabalah. Dari Kairo tu, ndak? Dak lamo lenggek-lenggek ayat-ayat. Ndak salah, gala nu LC tu mah. LC gala. LC. Jeng ndak mansah penyanyi dangdut tu, ndak? Tadi lah suadat mah. Iyo, itu tadi kata anu. Anu. Itu paralu dia baraja. Baraja paralu. Jadi, awak di Minang tu paralu aturan adat tu. Iyo, paralu bana tu. Iyo, nak tahu lah awak. Babini ka rumah urang, jauah bakato, banyak sikit, dia harus tahu. Lah, cubo temui tu. Nan disanduak andan pasumandan, nan ditanai si Rajo Janang, nan dianta Bujang Palak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sia tu? Oi. Oi, Pak Itam, ah. Mangapa, ah? Eh, ko, ah, kaji lah lamo ndak baundang tu dibaco-baco. Ah, kaba kah? Itu tadanga dari lua tadi, ya. Oh, tadanga itu. Ayolah, bialah, bialah. Masuak, masuak. Tam. Maraja Itam lai. Waalaikumsalam. Nah. Ado di ma ko? Dari surau tu. Dari surau. Padek kata patiti Pak Itam, Pak, ya. Alhamdulillah, ko kaji lah lamo ndak baulang. Duduaklah. Duduaklah, duduak. Baru duduak ko, ha? Eh, di ma duduak tu? Kursi ado. Bisa duduak. Ah, siko. Ma duduaklah. Ko bantuak dendang mah dia, mah, pakai asu ni. Duduaklah, sampah lah kau duduak lah. Ah. Yo datuk duduak rumah, ha. Di singgah ko kamari, dek tadanga suaro ambo lah. Tadi pulang ka surau. Ah. Samo Malin yo Sawir. Ya. Biaso kami. Kami ko kan mandanga caramah. Oh, jadi iyo. Dakek no ka surau rumah Itam. Iyo. Dakek no ka surau ko. Kalau ndak dakek no ka surau tu salah langkah. Awak nak baliak. Iyolah. Jadi pas lewat tadi, badarik lah kato Pak Itam tadanga, takajuik kami. Kalau ustaz tadi tu nak suruah, apa ustaz tadi tu suruah? Oi, Bapak yo. Ha. Padek panyampaian ni, pidato petiti. Padek ni tadi. Jadi, ndak sekedar ayat tu langsung kita tapi titih sampaikan. Jadi, dalam arti kato, agamo nyo seimbangkan jo adat. Baik tu yo. Anu bae jo adat. Iyolah. Tu kato adat, eh. Pas kami lewat tadanga, Pak Itam masuak ka kami suak. Yo, biaso tali, ya. Yo, a namo tu. Adaik Minangkabau basandi jo agamo. Nyo adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Betul. Adaik bakato syarak mamakai. Nah, itu deh. Tu aja tu baliak, babaliak ka nagari. Kumbali ka surau. Tu nan adaik bakato apo? Sarak bakato adaik mamakai tu, baa tu mukasuiknyo tu? Ah, nan tibo di sarak adolah agamo. Agamo. Ah, tibo di adaik kan nan kito pakai. Oh, pakai. Iyo. Jadi agamo dipakai ka adaik, ka adaik maksudnyo. Oh, gitu. Pokoknyo sagalo sandi basandi. Itu ya. Iyo, kok, oh, buliah nak, Wak? Iyo. Oh, santai. Santai sajo. Gagah nak Pitam ni. Alhamdulillah, lai ka. Di baa ko Pitam, di baa kato jo kito ingin baraja iko, ah. Tahu sarek-sarek, eh. Mari, Sawir. Iyo. Kalau ngantuk ni, Sawir. Aduh. Iyo. Tamakan mano kaji, Ustaz Dina? Indak, bukan tamakan dek kaji. Nah. Mandanga nan musik anu buah. Oh, sarunai kah? Sarunai. Iyo, tengok kalau mau buek macam itu. Hitam itu padi lah, padi. Padi lah. Iyo. Kalau pakai alam ayo lamang lah, ha. Bagalak bagurau lo Minang YouTube. Ya, cubo-cubo ya. Iyo. Jangan lupa subscribe itu mah, gaya nak. Oh, ado lah model tu, insyaallah lah. Ado lah banyak lah manantian. Galak iyo. Bapidato iyo. Ah. Dicubo sajo. Iyo, iyo. Di baa ko, batanyo lah, Malian. Iyo, jadi kami dek mandanga ceramah tadi, nak. Iyo. Yo, taraso lo sanang awak. Yo. Mandanga kato-kato adaik, bah. Jarang ustaz model tu, yo. Yo. Nah, jadi dek tarang Pak Itam tadi bakato-kato adaik, bah. Patiti papatah, ha? Kato patiti papatah ko lamak lo, iyo sajuak lo ka didanga punyo. Nah, bandia datang, Wir. Ha. Patah patiti. Nah, sayo tadi, patiti patah. Ha, itu tak masuk lah. Baliak-baliak tu mah. Iyo, baliak-baliak, baliak lah. Jadi, tujuan singgah kamari kini ko, ka baraja ko? Ka baraja adaik. Jadi patang ko, ado patang pai ka rumah sabalah. Ah. Iyo kan, ado anak kan ka apo, ka Sunan Nasu. Iyo. Jadi nyo, apo, syukuran. Disuruah awak sabagai apo, sabagai urang sumando untuak mambaco kato-kato adaik, ndak tahu awak tu, Tam. Baa caro mambuka kato-kato adaik ka makan tu, Pak. Yo, mau takana datang ko, Bang Asri, yo? Pandai, yo. Awak mando, Pak. Yo. Yo kan, ko baru ka rumah, Pak. Baru ka rumah bana. Baru tingga di rumah mintuo, Pak. Ah, mandoa urang di rumah. Abang ngecek guru labai ko. Yang, kalau yang manyuruah guru labai, yo mamak rumah ando, kecek mamak ko. Yo. Kalau manyuruah makan, yo mando. Kalau mando ajo mancari kepeang di rumah ko, cek. Yo, yo. Kalau petai-petai, yo ngecek. Oh, cari urang Aceh. Di bahaso Indonesia tu galak urang ko, di ranah Minang, eh. Ko, iyo. Apa itu, apa? Mungkin urang disuruah makan, apak-apak ibu, mungkin ado, eh. Tapi ado kato-kato adaik ko, dapek urang Minang kan gitu. Iyolah. Itu yang baraja. Balik sawir tu, salah kok setang tu. Sawir, bah? Hah? Sawir, bah? Bah, bah, bah. Ni, bah, kan? Iyo, ndak. Ndak, bah. Itu atau, bah? Bang, ndak pengantiak sawir kini, kan? Agak-agak mano-mano, tapi apa ini, kan? Mandanga anu saketek, bah. Iyo. Iyo, iyo. Saketek, yo, padi. Ah, di balai Pitam. Yo, kalau lai kami ka baraja, dimulai. Lai setuju Pak Itam, kok setuju Pak Itam, ditanyo lo ko nyo, ha, yo. Kalau ambo setuju-setuju sajo, lai ikhlas dak, itu sudah. Ah, iyo, iyo. Lai ikhlas ka baraja pun dak. Ikhlas. Ko lah di dalam buah. Nampaknyo sawir ado ikhlas, yo? Iyo. Lai ikhlas, Wir? Ikhlas lah. Ah, iyo. Ikhlas urang. Siap. Ikhlaskan urang tu, yo. Urang tu sajo? Iyo. Nan awak, bah? Awak, yo. Eh, dak ikhlas, yo? Ikhlas sajo. Ah, ikhlas sajo. Jadi, kalau nak iyo baraja, tu lah baco kalua, kalau sudah ambo catat, ah. Tu lah baco sajo. Anak gala sia, anak gala? Ambo gala Rajo Basa. Oh, ko sia gala lah? Malin Mudo. Malin Mudo urang mambao sabananyo. Malin Mudo. Malin Mudo. Tu? Rajo Bonsu hargai tanam tak? Oh. Rumah tu jaga. Iyo, iyo, iyo. Samsung minta enam bantuak samo raso tuka. Iyo, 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 iyo. Lain lah pandai. Rajo Bonsu. Ah, Pak Itam, ah, Pak Itam ko. Iko, inyo pakai sabuik gala, ka mano Pak Itam? Eh, sabuik gala lah. Ah, iyo. Iyo, iyo. Jadi, Pak Itam, mulai dari kito lah, Pak Itam, ah. Lah gata-gata, mancoba ingin mangecek, wah, ha. Ayo, apa lo? Halo. Yo. Ko ado, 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 langsung cari buku ko datang tu baraja. Dah, ado. Ha. Rancak, yo. Sambah disampaikan kapado Malin, atau lah manjadi buah pasambahan. Jadilah. Padih. Hah? Iyo tu. Iyo, iyo, iyo. Di ambo lah tokini, Satantang hidangan ka tangah. Oh, ko malapeh makan tu, dah? Ko teh makan. Teh makan lah. Jadi makan tu dilapen ko. Misal awak makan ko, siap tu dilapen lah, dah. Dah. Ah, makan tu dilapen tu dah dimakan dah. Manyuruah urang makan. Oh. Manyuruah urang makan. Nyo, udah baraja tu.